Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Arnulfo, manipod iti probinsya ti Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Espinueva family di Tabang, Sporo, San Fernando, La Union. Iso da Mami Eli Espinueva, Arman Espinueva, Gemma Espinueva. Kastamoten da Joseph ken Peter. Shout out pa ti Evangelical Church of Christ Servants International Incorporated, da Pastor Veronica Calica, Sister Emily Hofana, Sister Julia Tramos, ken Sister Divine Gurion. Happy birthday kani Jocelyn Castro. Makablaawan pa dagiti kakabsat ko adama ng Vanelline, Vanessa ken Canson, inang Nelia ken Mamang Glessy, ken dagiti kakadwak nga Ilocano a security guard ti UP Diliman from Van Muega ti Bagabag, Nueva Vizcaya. Kakabagyak di taallakapan ng Runa di Tatunong, ti Alonso Maliaga ken Tanyesa family, Esther Maliaga Domingo ti Sitanga from Jose Maliaga ti Apari, West Cagayan Valley. Maduro Asuncion family ti San Jose Delfin Albano Isabela from Jerome Maduro ti Czech Republic. Shout out kada Carolina Villanueva Manangan, Dayan K. Rolyoda ken Jasmine Rivera. Kakadwak ditoy Alfonso Lista Ifugao, Isuda Manuel, Roland, Enteng, Alexis, Roel Ambatali, Juancho Reyes, Kuya Bado, Victoria
from Christian Ambatali. Belated Happy Valentine's Denny Brian de la Cruz ti Quezon City from Karen Galzote Novelero. Rumbawa kan Ambatali family, datatang Jelly, anak ko ada Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Uncle Emil, Auntie Cecil Bartolome, Auntie Lilia Boston ti Dasul Pangasinan from Leia Afunay. Makablaawan pa da Edgar Rulian, Oscar La Peña ti Binalonan Pangasinan, da Judith Joving Bersabal ti Bamban Nueva Vizcaya, Josie Lena Canjomar from Leonora Bautista. Happy anniversary kanila kay ko Gerald Tunak from Ruby Janang ti Aquamarine Kowloon, Hong Kong. Gutierrez Bautista, Lagmay, Pascual Galamgam kan Pastor Family ti Minosikwan Mantakdang San Quintin Pangasinan from Ivy Gutierrez. Kan happy 30th birthday Pastor Jenery Gabriel from Lorenzo Lin TV. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Arnulfo. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yo amin, kastamutan dagiti naayat adumdumngag iti programa yo. Sipod na amwak day to YouTube channel yo, isun tinagbalin aliw-liwa kan pagpalpalabasak iti oras. Kinapudno na, dayto iti maysa kadagiti nagbalin nga inspirasyon ko, tapno sangwat ti kinapudno. Ilingad naklatan iti nagan nga Arnulfo, na ipasngay kan di makalak dito'y Ilocos Norte. Aklo na ka nakababain ti inak isalaysay, gamkas iti nakunakon, nagbalin nga inspirasyon ko dagiti nangagak apakasaritaan dito'y programa yo. Kan saan laday tamanang, mamati ak unay apakaagsawan iti nabalitukan nga adal ti padas ko, iso nga inturtured kon nga insalaysay. Nasukatakmutan ti amin anagan iti impatulod ko kada kayo manang. Tilaangan kid daw ko, da kayo lata ko man ti makaammo amang yurnos, ta medyo nakiro ti panagsisin na runo dagiti pagteng, ngam detalyado amin dagita. Namnamaag amang ngagakpay da iti pakasaritaak ama ipatangatang iti programa yo, sakbay nga ipulang ko ti bukod ko abiyag, no bilang laeng ta iti agdama, agsalog moten ti pigsa, ket agkakanatan dagiti marikriknak. Naimbag nga oras mo, Irene. Ha? Sino kayo? Irene, siyak da ito eh. Ti amam. Anya? Da kayo nga agpaiso. Kumusta kayon, anak ko? Anak, di nakadipastraken. Nagsubli akon. Ada akon. Sige. Sumra kayo. Umay kayo. Natayan ni nanang mo. Kunam? Nabayagan. Inam atawan ng tinapalabas. Manipod pimusay day dinanang. Diyos ko. Oh. Apay nagluwa kayo. Diyo ko naan amaladingitan kayo. Gapo itinaamuan nyo nga ipupusay day dinanang. Natural nga agladingit ak anak ko. Inayo dyan nagawaan. Asawag. Diyak la mamati kadagiti ibagbagayo ita. Irene,
10 ket 6 atawan, tatang. 7 titawon ko iti. Ita, 23 akon. 10 ket 6 atawan nga inabandona na kami. Kalpasan na. Ibagayo kanyak. Ang maladingitan kayo ang makamu nga awanan day dinanang. Imposible day tatatang. Saan na ka mamati nga gladladingit kayo? Ano agpaiso kung maamaladingitan kayo no awan ni nanang? Di na kami ko maidip pinanawan. Ma'am kadi nga pagarap may paikit din anatay kan, Arnulfo. Tatang, sa nga puro katin na matawan, anak ko. Kasta kabayag nga awan ka. Nga awan komunikasyon may kang ka. Pakawanan da ko matatang. Amok anak bidotak. Sana sakta mga pagkindawa mati pamakawan. Nagkiti anak mo ti rumbang akasaritam. Mariknak tinalaos asakit tinakam kanyak ni Irene, tatang. Nupay na dayaw lata makisasa o kanyak. Marikriknak tidagan sila. Kaputa nagbanag na anak kakaasay, idin kalang mo da. Nakarkaraw na nagbalinda anak kakaasay, idi pimusay da idi inada. Tatang, siya ka mismo tinakasaksi iti kasasaan da idi. Tanda ni mabrihat di barokong kao. Gapoy tinalaos nga asik kadagati ang kapsat. Iso adi mo'y da mapabasol no bilang Arnulfo. Saan Apolos, anak ko? Ti sawag man ang Irene. Aglalawak tarik na. Amangan na niya ti maaramid ko. Diyan ho, ading ko. Apa nagpakita pa ilang? Diyak mo tamo, ading. Naklataklangan idi si Mangpet. Diyak pa'y narod na bigbig, ta nagbaloy mo ton tilangana. Ayan na nga, Roden. Diyak mo. Diyak dinamag ti papanan na itay ko na arumwar. Oh, apay amang mas ka dyan, no? Imbagak mo tin manang Irene. Diyak mo na niya ti maaramid ko. Amangan no. Maawatan ka, ading ko. Kinapudno na. Agpada talaang. Ngamdi mo kumaliplipatan ti kanayon nga ibilin kadata ididay dinanang. Manang? Di ka kumapailuyos itiriknam. Agtanang ka kuma, ading ko. Carmen, padak ita, dito isangot itanong mo. Si Pupuso, ngagkid-kidawak kan kay ti paamakawan. Nadagsan ti basol ko kan ka, Carmen.
kada kayo kadagiti anak ta. Minulitak ti karin karita, idi nakalay sata. Inabandona kayo kadagiti anak ta, gapu iti sulisog. Nagbalinak anarokop. Pakawanan na kuma, Carmen. Kat sapay la kuma. Tano sa dino man, dayan mo ita. Tulungan nak. Ikanak itikiran ti pakinakam asumango kadagiti anak ta. Mariknak tinalaos sa sakit tinakam kanyak ni Irene nga inaunata. Ni Jano aboridag. Jakpay ambo. Noon niya ti reaksyon na apaman ang makita nak. Isa pang nga asim ko ma, Carmen. Tarabayan nak, iti pan nakisangok iti buridak nga anak ta. Iti laksid tinadagsin na basol ko kun ka. Di nak kumabaybayan. Sapay la kuma tamaornos ko ti amin. Nang runa ti pan nakilangan kanyak dagiti anak ta itata nagsubli akon. Di inak kuma baybayan. Irresponsable. Day tati maiparbang ang maiyawag kanyak manang Emmy. Inabandonak ngamin ti pamilyak, idibasit paylaeng ti inauna nga anak ko ani Irene. Agtawon la idi iti 7. Ngam idi nakaamiri sakon, nagsubliak, takunak iti bagik, sorpresaak ida. Ngam sungani ti impagarup ko iti napasamak idi nagsubliak iti pamilyak. Ti amok idi mailintag ko ti amin abidot ken nagkurangak kadakwada gaputa agsubliak ket ngaruden iti dennada. Ti impagarup ko ket masorpresak ida ngam baliktad ti napasamak tasyak tinaklaat idi naamwak apim mo say gayamen ti asawak. Iti panaggapok iti tanam day di asawak, jak nagdiretso ang nagawid iti balay mi manang. Nagnaedak pay iti balay dagiti dadakkel ko, tapanagreknak ket jak pay lakabaelan asangwan ti buridak aputot ko. Agingga iti naikanakon iti umdas akired, asumango ken ni Jano. Gusto gayam timbagan ni Manang Irene. Nagdakkelin ti nagbaliwan ti langam. 5 kay kan. Jano, anak. Apa nagsubli ka pailaan? Pagdamdamagan ka. Apa nagsubli ka pailaan ko nak. Anya ti masapol mo kada kami. Jano, anak. Kaya't ko kumamaornos ti pamilya tayo. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan kada kayo. Kaya't ko mabukal manen ti pamilya tayo, anak ko. Wen? Gusto ka?
Kasayaatan no mabukol mo't lang ti pamilya tayo. Oh, Jano anak. Agi amanak no kastamot lagayam de kayat mo. Un anak ko, ornusen tayo ti amin. Buklan tayo manan ti pamilya tayo. Kat mapasamak laang dayta no manggagak amis mo kan ka mapakawanak. Pakawanan nak anak ko. Mapakawan ka. Apay kit din nasaan. Kan kasi tinakunakon. Kaya't kumot mabukol manan ti pamilya tayo. Ngam iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon, Jano anak. Ibagam, tauray ka sa nukarigat. Aramidag. Ibagam, anak ko. Mabukol lang ti pamilya tayo. No adda day dinanang. Ha? Day tati kondisyon ko. Nung maisublim iti din na tayo day dinanang. Sigurado ang maornos. Ken mabukol manen ti pamilya tayo. Manno kayat mo nga urnusan ti amin, Arnulfo. Apay nga yakan ayon mo't kadaka dito'y balay. Kasano amaya si nagtiriknam nga ikadagiti anak mo? Nanang. Arnulfo, nabayag apanawan ang naisina kakadagiti anak mo. Itatanag sublikan, kaslaawan mo't tigagar mo ang makidan na kadakwada. Tanda ka ba't nito'y balay ngagnanaad? Oh. Nay, apay ngay at tumartaraigid mo't kandagitilwam, anak ko. Nanagsantibasol ko, nanang. Amok na ita. Ngam apay kaslamay paidam kanyak ti gundaway nga agbalbaliw. Anya ti kayat mo asawan, Arnulfo. Nakasarita ko ni Jano nga anak ko, nanang. Matlakayam, napintas asinyalis na ita. Kaya't asawan, adanamnama mapasamak ti tarigagay mo, anak ko. Natagsantikin daw ni Jano kanyak, nanak. Iso akas la imposible na mapasamak pa ti tarigagay ko iti panagsublik. Ha? Ti kondisyon ni Jano, aborida ko. Mabukal la kanumanan ti pamilyami. Nung may sublik iti din nami, dahi di inada. Anya? Kasta ti kondisyon mo ka ni tatang? Wen, manang Irene. Kat, anya iti reaksyon na idimbagam day takan kwa na. Napaulimak manang. Sana nakatagari. Awan na pulos tinagaon iti bibig na. Jano, ading. Amok nga imposible ti kinid daw ko kunkwa na kondisyon, manang Irene. Ngam kaya't ko asubukan ti kinapudno na, iti panagbabawi na. Ading ko. Kas itinako namon manang. Saan arumbang alipatak dagiti balakad kan pamagbagaday dinanang kadata. Nang runay di pinanawan na tayo ni tatang. Kaya't ko lang nga subukan ta amata. Kaya't ko amaamuan no kasano ti kinapudno na iti kunana pa nagbabawinan. Damagak man kan kaadik ko. Napakawan mo ka din ni tatang. Kalpasan ti panagsarita ta, idimbagam kanya ka nagsublin ni tatang.
Kalpasan nga imbagak ajak amo na niya ti maaramid ko. Tiningiting ko ti bagik, manang Irene. Tiriknak. Kat di ta na amiris ko. Nabayagan ang napakawan ko ti amata. Jano, Kinapudno naman ang Irene. Kaya't kung arakupon iti nagkita kan nagsarita kami. Ngam linaplapdak ti bagik. Takas itinakunakon. Kaya't ko asubukan no kasano ti kinapudno ni tatang iti kunana apa nagbabawinan. Carmen, asawa ka. Adak manen, dito sangwan ang titanam mo. Awan nga mintaam mo kapag kamangak. Awan ti amok, apangyab ka sa kiti marikrik na kita. Amo ti Diyos. Kaya't kung aramidan ti kidaw ti buridak ta. Tapno magunod ko lang ti pamakawan na. Ngam sa anak a Diyos, tapno maisublik ko matibiyag mo. Kat mamati ak, nga oray ti mismo anamarswa. Imposibleng aramidan na ti kasta. Diyak amunan niya ti aramida, Carmen. Kasano nga ipaay ko ti kidaw ti buridak ta. Kasano nga isubli ka iti din nami. Ito'y abiyag. Isa pa nga asim ta iwanwan na ko ma. Tulungan na, Carmen. Kasi tinakunakon. Amo ti Diyos analaos ti panagbabawig. Kaya't ko nga ilintag ti amin ang nagbindotak. Isa tulungan na kuma. Di na kuma baybayan. kasla mapukaw ti limbong ti panunot ko iti daydi agundaway manang Emmy. Iti kas di a kondisyon kanyak ti buridak nga anak ko, kaya rigan na di na kayat ayat nagkanyak ti pamakawan na. Ultimo iti namarswa, kasla mabainak idi nga agkamang manang, isa masansan nga iti tanem daydi asawak ti papanak, kat iso ti pangyab-eb kasak iti riknak. Naimbaglaangan manang, takanayon mo't akasarita dak idi dagiti dadakkel ko. Iso nga uray kaskasano, adda ti diversyon ko, kat adda ipangpangag ko, iso asaan aklattaan na pukawan, itinamnama. Kaya't mo asawan, Arnulfo. Nagtrabaho ka iti construction. Kabaulam ka di pa'y anak ko. Napigsak pa'y matlang nanang. Kabaulak pa'y tagbalin apyon. Arnulfo, anak.
Masapo lamang gadak nanang. Saan ka mat nga obligaan ka na? Nanang, pangasiyo ko mata sa andak alapdan. Kasi tinakunakon. Masapo lamang gadak. Tapno ada pangalaki ti gastusag. Tapno ada itad ko kadagiti anak ko. Agpadamatan nga dapang gadanda Irene Canjano, anak ko. Amok na itananang. Gamsaan nagaputadan pang gadanda kat ko nagtignay. Da kayo na mismo tinangibaga kanyak. Ano kayat ko amaya stigmatla ang tirik na da kanyak. Masapol nga agaramid ak iti pamuspusan. Ay, anak ko. Kat na iti pamuspusan na pangrugyak nanang. Manggadak, tapno adda ti maipay ko kadakwada. Kalpasan ti adu atawan, apa nang abandonak kadakwada. Itay kayo kadipay dito ay antiray daw, tatang. Uwan, Irene anak. Ang awan ang yaman na. Pasensya kayon, no narabyan na ka nagawid, tatang. Adapay ngamin dinagas ko sakbay ang nagawid ak. Awan ang yaman na kunakmat, Irene. Nagadumot ang dagiti imotyo, tatang? Anya dagita? Kwa, anak. Naggrocery ak para kada kayo iti adim. Ha? Pasensya ka lakuman ha. Amok akabailan yun ti tumakdari ti bukbukod yu iti adim. Gaputa manumot atawan, nagbukbukod kayo, kalpasan na pimusay day ti inayo. Ang pangaasim anak ko, taawatom ko madagito'y imot ko ita. Tatang? Nalabit ako na analadawon ti amin. Tapno agbali na kapagwadan nga ama. Ngam kayat kong aramatan tinabatbati apanawon ko dito'y lubong. Tapno magunod ko tinaan-anay apam makawan nyo. Nangro na di adim. Nga oray amok nga imposiblen ang mapakawan nakpay ni Jano. Ngam jak aramiden arason day ta. Tapno jak agpursige. Ikagumaak nga aramidan ti kabaelak. Bayat asibibiyagak pa'y anak ko. Ading, patsya ka na paliw mo matanda gitar aramidan ni tatang. Manang Irene? Talaga desidido ang mga ramid iti amin. Tapno magunod na laang ti pamakawan akal kalikaguman na. Mariknak matitan. Ken mapampanag na kako na talaga napod no ni tatang itiranta na nagsubli, Manang Irene. Ading. Ay, Red! Jado! Lukatan mo po ba dito? Huwag nagpaiso. O may kataamuan tanong niya tinapasamak. O sige, umayan! Lola, apa yan? Anyat na pasamak, Lola. Apa nga, kalkalim duusan kayo nga imay di balay. Apok, jaya bayo, aday di ospital. Anya? Ha? Apay, Lola? Anyat na pasamak. Nadisgrasya iti pagtrabahuan na construction. Intaray na iti kakadwa na iti ospital. Aday di ospital, ti amayo. Tatang, agyaman ka nakapuot kan.
Irene, anak, Anya nga min tinapasamak, tatang. adala napasamak asaan aninamnama iti pagtrab-trabaho a construction. Kala at naulawak, iso aday jay, natnagak, na impaglaeng hinta saan anang nga tuunay tinakatnagak. Inton sumaro no, agad nagkayon. Jano, anak, ada kagayam dita. Jak nadlaw ti kaadam dita, anak ko. Ay na, pasensyakan. Impagarup ko ngamin, no ni manang mula ang Irene ti adda dito ospital. Ni, apay nga kasta. Kasla ni manang Irene lang ti kayat yo Kasla iso lang ti anak yo. Di nakadikayat nga anak. Tatang? Inawagan nak, iti tatang. Gaputa si kati amak, tatang. Pwera langan, nupod-nuti ko nakadinak kayat nga anak. Apay kitin asaan, anak ko. Putot ka, Jano. Putot kayo kan ni manang mo. Akluna ka nagbaso na ka na kayo itinadagsan. Ngamda kayo lang tinagbalin a putot ko. Awanan ti sabali. Iso apakawanin na kumanak ko. Pagbababawyak itinakana, tinagbinutak. Tinaaramit ko. Akawanin na kuma. Nadagsan tinagbasulak manang Emmy. Ket idi kinasarita nak ni Jano nga anak ko, maipapan iti kayat na kondisyon, impagarup ko no jakon magunod ti pamakawan ti buridak ko. Ngem nagbidutak. Daydin ti karagsakan akan ito iti biyag ko manang. Ket manipod idin, inka gumaak tinagbalin a responsable nga ama, tapno makasubutak iti adu abasul ko kadagiti putot ko. Pinanaknakak at talaga asipupuso ti panagbaliw ko, kat sa anak met anapaay. Iso nga ita, naragsakak iti danna dagiti appok. Adon ti marikriknak ita taagsalog metten ti pigsak manang. Ngem maaklon kon ti amin a mapasamak, tamakunak a nakapagbabawi akon kadagiti amin a biddot ko, nang runa tinaaramid ko iti pamilya. Kayat ko nga ibati daytoy apagpampanunutan dagiti padak, anak ko laapan ti panunot da gapu iti sulisog manang. Saan pa'y analadaw ti amin? Idyan yun ti saan anasayaat nga aramid yu, kat ipamaysayo ti atensyon ken pammatagyo iti pamilyayo. Gapu ta iso damatlaang ti pagkamangan nyo, no dumteng ti panawan a makaamiris kayo. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Arnulfo. Arnulfo, amom husto launay ti imbagam. Ti pamilya ti kakaiso na pagkamangan dagiti tao, nga iti naminsan kat naiyaw awan iti dana. Ti pamilya ti kakaiso na pagtaklinan dagiti nagbiddot, ket ti pamilya ti kakaiso na amang bukal manen iti kinatao dagiti parswa,
nga arig na nasina-sina ti masakbayan na, gapumatla iti bukod na nga aramid kan bidot. Dawat ko nga agnanayonan ti kinaragsak mo, iti sidong ti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapuna